Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tsoom tij nkauj muam phooj ywg txhua leej txhia tus. Xws li hnub no los kuv kuj npaj npaj tau peb Hmoob zaj me dab neeg kwv tij Cawm Seej. Nyob li ntu no ces kuj yuav tig rov qab los mus tham txog Vaj Looj Yim tus me kwv Vaj Yim Leej. Nyob li Vaj Yim Leej ntu ntawm no los kuj muaj zoo lub ntsiab lus tham tau lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom me phooj ywg. Yog hais tias koj yog ib tug tib neeg los tshiab es koj tsis tau pab nias lub pob subscribe thiab tam đăng ký rau kuv, ces thov koj pab nias kom dhau mus lub pob dub thiab nias lub tswb rau, txhawm rau qhov kuv tso zaj tshiab tuaj mus, es koj thiaj li yuav yog tus xub pom thiab koj thiaj li yuav yog tus xub mloog. Ho yog koj twb nias thiab tsa ntxiv tes rau kuv, nias lub tswb rau kuv tas lawm, ces tsuas thov kom koj tau txais txoj kev kaj siab thiab tau txais txoj me kev zoo siab nrog rau hnub no mus rau tag kis ntev ntev rau yav tom ntej xwb. Es yog li ntawd txhawm rau kom tsis txhob nkim lub sij hawm thiab tsis txhob laug lub caij nyoog, es cia kuv muab tham xws li nram qab no pub rau peb sawv daws tau mloog. Es ua tsaug ntau. Sawv ntxov tsees os, nyob rau ntawm ib lub zos Hmoob, lub sij hawm puag thaum lub ntuj twb tsis tau pom kev. Nyob rau ntawm lub zos Hmoob no rov rau puag pem qaum zos muaj ib lub pob zeb, ntshe yuav siab txij li taub hau ntawd ntag. Nyob rau ntawm lub pob zeb no ces pom thoob plaws lub me zos ntawm no, ua av ces qaum tsev tej ces npua luas rau ntais puag nram ub xwb ntag. Vaj Yim Leej sawv tib pob nyob rau saum lub pob zeb no. Tag kis no nws twb sawv ntxov ntxov tuaj nyob puag pem no nuam yaj thiab saib mus rau txhua txhua ces kaum ntawm lawv lub zos ntawm no, thiab xav twb ywm rau hauv nws nruab siab hais tias nws tsim nyog yuav ua li cas tiag. Nyob li tus neeg phem uas tau sawv los mus ua phem rau txhua txhua lub zej lub zog dhau los no, es nws yog leej twg? Tig rov qab los mus rau puag nram hli nra lawv lub tsev. Lub sij hawm tag kis no lub hnub twb yuav pom kev, uas yog lub hnub twb yuav tuaj ntawd lawm ntag. Hli nra thiaj li xav zoj ab ua li cas tag kis no ho tsis pom tij laug Vaj Yim Leej sawv ne? Ib txwm Vaj Yim Leej twb tsis eev lav li no, Vaj Yim Leej twb tsis yog ib tug neeg sawv lig li no los sav. Hli nra nws txawm xav twb ywm li no rau hauv nws nruab siab. Ib me ntsis zog ua li cas tsis pom Vaj Yim Leej sawv li. Hli nra nws thiaj li mus khob khob lub qhov rooj uas Vaj Yim Leej pw, uas yog lub rooj txag ntawd. Ua li cas tsis hnov Vaj Yim Leej teb qhov twg tuaj li. Hli nra thiaj li qhib plho qhov rooj mus. Ua li cas lub txaj ces Vaj Yim Leej twb muab daim pam tais zoo zoo tso pem hauv ncoos lawm. Hli nra thiaj li xav zoj tias Vaj Yim Leej mus qhov twg lawm ne, tsis yog hais tias nws twb sawv ntxov mus lawm los cas ne? Ab, nag hmo kuv twb hais tias kom nws tos es wb ob leeg mam li mus no na. Hli nra txawm xav li no tag ces Hli nra thiaj li tawm plaws thiab xam kiag ib ncig ntawd, nyob rau puag pem hauv zos ntawm lub pob zeb loj loj siab siab txij li taub hau ntawd. Ua li cas sawv tsees tib tug me tub hluas loj siab ntshua nyob rau puag pem lawm. Hli nra thiaj li maj mam nce ib kauj ruam ntawm no zuj zus mus rau puag pem tus tub hluas puag pem. Vaj Yim Leej nws nyob rau puag pem no thiab xav twb ywm rau hauv nws nruab siab hais tias, nyob li nplua rog los yog tias tus neeg phem ntawm no, es kuv tsim nyog yuav cia li mus tsoo kiag lawv lub nroog, los yog hais tias kuv tsim nyog es cia li nyob twb ywm mluas mlob li no xwb, ua txuj ua tug tsis paub, ua txuj ua tug tsis pom, nws yog qhov zoo los yog yuav ua li cas ne? Tib lub sij hawm ntawd xwb ua li cas txawm hnov ib lub suab me nyuam ntxhais hais rau Vaj Yim Leej hais tias, tij laug Vaj Yim Leej, kuv xav hais tias koj tseem pw no, thiab kuv xav hais tias cas tag kis no koj yuav sawv lig ua luaj li. Qhov tseeb lawm koj twb sawv tuaj mus nyob puag pem no lawm los sav? Vaj Looj Yim thiaj li hais rau Hli Nra hais tias, tus uas sawv lig ces txawm yog koj ntag. Kuv twb sawv puag pas tas lub sij hawm thaum qaib qua thawj tsig tuaj nyob puag pem no lawm. Hli Nra thiaj li nug ntxiv rau Vaj Yim Leej hais tias, yog li ntawd koj muaj kev nyuaj siab dab tsi? Ua li cas koj yuav sawv ntxov ua luaj li, thiab koj ho tuaj mus nyob ib leeg rau puag pem no? Vaj Yim Leej thiaj li teb rau Hli Nra hais tias, Hli Nra, kev nyuaj siab dab tsi kuv tsis muaj, tab sis koj puas tau xav nrog kuv xav hais tias wb tsim nyog yuav ua li cas tiag. Tus neeg phem ntawm no wb tsim nyog cia li mus tawm tsam kiag puag tom lawv lub vaj loog, los yog wb soj saib yog leej twg ua ntej rau. Hli Nra nqa rawv ib rab ntaj, thiab nws thiaj li mus kiag rau ib tsem niag pob zeb rau sab tod, thiab tig hlo los rau ntawm Vaj Yim Leej. Hli Nra thiaj li hais rau Vaj Yim Leej hais tias, yuav ua hauj lwm loj yuav tsum tau xav mam li ua, tsis tsim nyog qhov uas yus cia li yuav txiav txim siab los ntawm tib qho uas yus pom thiab los ntawm tib leej neeg xwb. Yog hais tias koj ua hauj lwm loj es koj siab kub, ces thaum kawg hauj lwm kawg cuav xwm. Yog li ntawd yuav tsum tau ntsuam xyuas kom paub meej paub tseeb hais tias tus twg yog neeg phem, tus twg yog neeg zoo. Tsam ib chim cia li mus tawm tsam rau ntawd, qhov tseeb twb tsis yog lawv, lawv tsuas yog hais tias siv txuj siv ci tuaj mus xwb. Lub sij hawm ntawd es wb ho yuav ua li cas, kawg txaj muag tuag xwb os. Vaj Yim Leej thiaj li hais rau Hli Nra hais tias, yog li ntawd ces koj txhais tau hais tias wb yuav tsum soj ntsuam ua ntej no los? Hli Nra thiaj li hais tias, yog, nyob rau hnub no kuv twb npaj tiav lawm, cia wb mus noj me ntsis tshais rau es wb mam li mus saib cov zej cov zos nyob rau ob cag peb ncig no. Thiab koj puas nco qab hais tias koj tseem muaj cov kwv tij nyob rau plaub lub vaj loog uas koj tau pab dhau los ntawd? Koj kuj kom lawv los nrog koj tshawb fawb txog yam no thiab pob. Vaj Yim Leej thiaj li hais tias, hais txog qhov ntawm koj kuv twb kom lawv tshawb fawb los lawm ntev, tab sis yeej tseem tsis tau hnov lawv ib tsab xov thiab ib tsab moo li. Thaum no Hli Nra thiaj li hais rau Vaj Yim Leej hais tias, txawm li cas los yuav tsum tau rov qab mus noog lawv, thiab qhov ntawm no wb twb pom meej tseeb, thiab tsis tas li ntawd tus neeg phem ntawm no los nws twb tau tawm tuaj mus ua phem lawm. Yog li ntawd wb yuav tsum tau nkag mus rau hauv cov vaj loog huab tais no, thiab mus nrog lawv sib sab laj, mus nrog lawv sib tham. Vaj Looj Yim nws thiaj li xav zoj ib nyuag chim, nws thiaj xyu ib pas tag ces nws thiaj li hais tias, qhov nyuag hauj lwm me tag npaum li no, es wb tseem kom txog txiv huab tais ua tus txiav txim thiab no los? Kav tsij npaj, es ib chim wb mam li mus soj ntsuam. Wb soj ntsuam li peb hnub dhau ntawd yog hais tias tsis pom thiab tsis paub, wb mam li mus cuag txiv huab tais. Ua li ntawd los yeej tau mas tij laug. Yog li ntawd ces kav tsij npaj es ib chim wb yuav mus na. Ces nkawd thiaj li los mus rau puag nram zos no lawm. Vaj Yim Leej os, nyob rau hauv nws nruab siab yeej xav twj ywm lawm hais tias, tus neeg ntawm no mas yuav yog ib tus neeg uas ntse, tshaj lij thiab muaj txuj siab. Yog li ntawd yuav tuam yim tsis tau rau nws lub peev xwm, yuav tuam yim tsis tau rau nws txoj kev xav thiab nws txoj kev ntshaw uas nws ua ntuj ua tsiv heev tag npaum li no. Ces Vaj Yim Leej nws tus kheej thiaj li tau los mus npaj kiag ev rawv nws rab me ntaj nyob rau ntawm nrab qaum, nrog rau Hli Nra, ces nkawd thiaj li tau tawm plaws ntawm Hli Nra lawv lub zos, tuaj mus ncig ib lub zos dhau ib lub zos, txhawm rau qhov tshawb nrhiav seb puas pom tus neeg no lauj. Vaj Yim Leej thiab Hli Nra nkawd txawm tuaj mus txog rau ntawm Hmoob ib lub zos, ua li cas niam txiv pej xeem ces quaj ua vig ua vwg xwb ntag. Vaj Yim Leej thiab Hli Nra nkawd thiaj li ncaj qha tuaj mus nkag plaws txog ntua rau tom plawv zos, ua li cas muaj plaub tug txiv neej yawg, ib leeg ces hnav rawv ib ce tsoos tsho uas yog kob dawb, tab sis nws ho tsis dawb kiag thiab, ua niag dawb muag lias ntawd, thiab tsis tas li ntawd tseem npog ntsej muag tej tib ntxiag lawm. Lawv cov ntaub npog ntsej muag yog cov ntaub dawb, muab coj los npog ntsej muag thiab npog tus kheej. Vaj Yim Leej thiab Hli Nra nkawd thiaj li ncaj qha tom no mus, thiab thiaj li cheem kiag rau lawv plaub tus yawg ntawd hais tias, nej cov ntawm nej yog leej twg, thiab yog vim li cas nej tseem muaj peev xwm tuaj mus ua phem rau cov niam txiv pej xeem ntawm no thiab? Lawv plaub tug ntawd tsis hais dab tsi ntau li ntag, cia li mam mam thau lawv cov ntaj nrov seeb los mus tuav rau ntawm tes, thiab koj ntsia ntsia kuv, kuv ntsia ntsia koj tag, ces thiaj li ncaj qha dhia los mus tawm tsam nrog rau Vaj Yim Leej thiab Hli Nra nkawd lawm. Vaj Yim Leej thiab Hli Nra nkawd thiaj li thau zog nkawd ob rab ntaj nrov sib seeb mus tawm tsam nrog rau plaub tug tub rog ntawm no. Lawv sib tawm tsam tsis muaj pes tsawg ntsawj teg xwb, Vaj Yim Leej thiab Hli Nra nkawd thiaj li muab plaub tug ntawm no tua tuag kiag rau ntawm chaw lawm ntag. Ua rau lawv tus twg los cia li tuag kiag, thiab cov niam txiv pej xeem ces quaj vij vij vwj vwj rau ub rau no xwb. Vaj Yim Leej thiab Hli Nra nkawd thiaj li muab kiag lawv cov ntaub npog ncauj ntawd uas yog npog ntsej muag ntawd tshem kiag tag nrho. Lawv thiaj li saib kiag mus ua li cas cov neeg ntawm no, plaub lub ntsej muag neeg ntawm no zoo yam li hais tias yog tib tug xwb ntag. Vim yog hais tias lawv muab tu lawv cov plaub hau tau los mus tib tus yam ntxwv, ces lub ntsej muag txawv lawm, tab sis yog tias koj tsis ua tib zoo saib ces yog kiag tib tug lawm ntag. Tab sis yog koj ho ua tib zoo muab zeem tseeb tseeb, mas nws kuj txawv me ntsis thiab nws kuj muaj qhov uas nws tsis thooj thiab, vim hais tias tib neeg no nws yeej tsis thooj ib yam nkaus li. Ua rau Vaj Yim Leej thiab Hli Nra nkawd mas xav nyuaj kawg nkaus li rau plaub tus neeg phem ntawm no. Ces nkawd thiaj li tau rov qab los mus nquas hu cov niam txiv pej xeem nyob luag ntxwb ntxhi zoo tib yam li qub nyob rau lub zos no tau ob hnub rau tom qab. Ces Vaj Yim Leej thiab Hli Nra nkawd thiaj li tau tawm ntawm lub zos no mus lawm. Lub sij hawm thaum uas nkawd tau tawm ntawm lub zos no mus, ces nkawd mam li rov qab tuaj mus txog rau ntawm ib co zos Hmoob uas muaj ntau ntau tag zog li. Nkawd mam li tuaj mus nyob thiab so rau ntawm lub zos Hmoob no tau ob peb hnub thiab ntsuam xyuas nyob rau ntawm lub zos Hmoob no. Ces lub sij hawm thaum uas nkawd twb ntsuam xyuas li no tag tsis muaj dab tsi lawm, ces nkawd thiaj li tau xav hais tias cia nkawd mus cuag plaub lub vaj loog huab tais uas nyob rau sab qaum teb ntawd, es lawv mam li tuaj mus tshawb fawb nrhiav seb puas tau li cas no. Ces Vaj Yim Leej thiab Hli Nra nkawd thiaj li tau tawm npaj hau kev ntsoov yuav tuaj mus rau sab qaum teb ntawd lawm. Lub sij hawm thaum uas nkawd tau tuaj mus tau ntev hnub ntau hmo, ces nkawd txawm tuaj mus txog rau ntawm ib lub zos Hmoob. Ua li cas lub zos Hmoob ntawm no tau ntsib ib txoj kev nyuaj siab, ib txoj kev me quaj ntsuag. Niam txiv pej xeem ces tuag pawg pes lug xwb ntag. Nrog rau cov tub hluas thiab cov txiv neej yawg ces yeej raug khi thiab pav zoj rau ntawm ib co ntoo khaub lig tag lawm. Ua rau Vaj Yim Leej thiab Hli Nra nkawd mas xav nyuaj kawg nkaus li lub sij hawm thaum uas nkawd los mus pom nyob rau puag tim zos no zeem. Nkawd mam li maj mam nyas nkag los mus rau ntawm lub zej thiab lub zos ntawm no. Ua li cas thaum uas nkawd nyas los mus txog rau lub zej thiab lub zos ntawm no, yuav yog ib lub zej zog uas txawv ua luaj li, thiab tsis tas li ntawd yeej tsis pom ib tug neeg kiag. Niam txiv pej xeem thiab ces quaj vij vij vwj vwj xwb ntag, ho ho yeej tsis pom ib tug neeg phem li thiab. Vaj Yim Leej thiab Hli Nra nkawd thiaj li xav zoj tsis tau lawm lauj, ntshe tam sim no ces tab tom muaj neeg nkag los mus ua phem thiab saib tsis taus nyob rau cov niam txiv pej xeem no ntag. Nkawd thiaj tsis nco ceev faj kiag li, nkawd thiaj li thooj txhij dhia ncaj qha tom no mus. Ua li cas thaum uas nkawd dhia mus twb yuav txog rau cov txiv neej yawg ntawd, cov txiv neej yawg ntawd thiaj li qw rau nkawd hais tias ceev faj ob tug me nyuam. Ua rau Vaj Looj Yim nws thiaj li xav zoj ntxim li yuav yog muaj ntxiab lawm ntag. Vaj Looj Yim nws thiaj li tsa hlo taub hau mus saib saum nws taub hau, ua li cas twb txawm sis poob kiag tib lub vas saud los. Yog lawv muaj ib co xov ntuag thiab muaj ib co xov maj coj los mus sib qhaib, coj los mus sib khi tau ib lub vas, ces lawv yeej muab caws zoo zoo cia rau ntawm cov niam txiv pej xeem no taub hau rau saud lawm. Vaj Yim Leej nws thiaj li thau zog rab ntaj nrov seeb hauv no los mus teb yos rau saum nws taub hau, ua rau cov xov ntawd ces tu tag nrho. Tab sis lub sij hawm ntawd Hli Nra ces cia li raug cov xov ntawd muab zoj thiab cab kiag mus lawm. Vaj Yim Leej thiaj li xav zoj tsis tau lauj, Vaj Yim Leej thiaj li nkaus zog nws rab ntaj nrov nreeb rau hauv hnab thiab khiav caum kiag Hli Nra mus lawm ntag. Lub sij hawm ntawm no, nyob li ntawm cov neeg phem ntawm no, ces lawv tau paub hais tias tau muaj ob tug neeg, ob tug neeg ntawm no ces txawm yog Vaj Yim Leej thiab Hli Nra nkawd ntag. Nkawd tau tuaj mus nyob thiab tuaj mus ntsuam xyuas qhov teeb meem ntawm no, ces lawv cov neeg phem no thiaj li tau los mus ntsuam xyuas tau Vaj Yim Leej thiab Hli Nra nkawd, hais tias nkawd yuav tau tuaj mus rau sab qaum teb ntawm plaub lub vaj loog huab tais, ces nkawd thiaj li tau tuaj mus lawm. Ces lawv thiaj li tau tuaj mus cuab rooj ntxiab no txhawm rau qhov yuav muab ob tug neeg no ntes thiab txhom khi kom tau. Vaj Yim Leej thiaj li caum kiag nyob li ntawm lub vas uas muab Hli Nra cab nrov zig zawb rawv av ntawd rau ntawm puag nram qab zog. Vaj Yim Leej thiaj li dhia ceev heev mus txog nrad thiab teb cuam nws rab ntaj tuaj mus, ua rau nws rab ntaj ces nrov fwj tom no tuaj mus tej suam rau txoj hlua uas khi rau ntawm Hli Nra. Nyob li txoj kev cuam ntaj uas mus txais tej yam li no, mas nws yuav yog ib txoj kev cuam ntaj uas phom sij kawg nkaus li. Yog hais tias koj tsis tshaj lij thiab koj tsis keej tiag tiag, mas koj cuam mus ces yeej nplho ua rau koj tus neeg ces tuag kiag rau ntawm chaw xwb ntag. Vaj Yim Leej thiaj li cuam kiag mus nrov ntshiaj rau ntawm txoj hlua ntawd, ua rau tus yawg uas rub hli nra ntawd ces cia li ntog nkaug nroos rau ntawm puag nram ub. Ho nyob li ntawm hli nra ces nres nkaus rau ntawd, hli nra thiaj li thuav tsuab tsuab nws lub kaus uas yog nws lub vas ntawd ces thiaj li plam plaws lawm. Lub sij hawm thaum uas hli nra tau tawm kiag ntawm lub vas ntawd los, Vaj Yim Leej thiaj li dhia ceev heev los mus khawm nkaus hli nra, thiab muab hli nra puag ruaj ruaj rau ntawm Vaj Yim Leej lub xub ntiag. Thooj txhij lub sij hawm ntawd xwb ua li cas cia li tawm plaws yim tus tub rog uas hnav cov khaub ncaws dawb muag lias thiab muab daim ntaub dawb coj los npog ntsej muag ntawd, cia li tawm zom zaws ntawm Hmoob tej tog vaj tog tsev los mus. Lawv thiaj li thau zog lawv cov ntaj nrov sib seeb los mus xwb ntag. Vaj Yim Leej nws thiaj li ntsia ntsia los mus rau cov tub rog ntawm no, tab sis Vaj Yim Leej nws tsuas yog tso tav muag ntsia xwb. Vaj Yim Leej thiaj li thau zog nws rab ntaj nrov seeb hauv nws lub hnab uas nws twb rov qab mus khaws tau coj los mus ntsaws rau nws lub hnab, ces nws mam li dhia los mus rau ntawm hli nra. Vaj Yim Leej nws thiaj cia li txiav kiag nws rab ntaj tom no tuaj mus nrov seeb rau ib tug uas nws tab tom txiav thiab nkaug nws rab ntaj tuaj mus rau tom Vaj Yim Leej nkawd nrab qaum, ua rau tus yawg ntawd caj pas ces ntuag kiag thiab cia li ntog txiaj loo rau ntawd lawm xwb ntag. Vaj Yim Leej thiaj li tawm tsam nrog rau lawv muaj li ntawm xya leej ntawd tsis muaj pes tsawg ntsej teg xwb, ua rau lawv cov neeg ces ntog pawg pes lug. Vaj Yim Leej thiaj li muab lawv ntes thiab muab txhom tau tag nrho khuj kiag cia rau ntawd. Vaj Yim Leej thiaj li hais tawv tawv rau lawv ntag, Nej cov ntawm nej, nej puas qhia hais tias nej tus thawj coj yog leej twg? Lawv cov ntawd ces yeej tsis pom qab ua li cas li, nyob tib co me ntsej muag mluas mlob xwb ntag. Vaj Yim Leej thiaj li qhib kiag ib tug ntsej muag tag zog. Ua li cas tus neeg ntawm no zoo tib yam li plaub tug Vaj Yim Leej nkawd muab tua tuag ua ntej ntawd xwb ntag. Vaj Yim Leej thiaj li muab txhom qhib tag nrho lawv xya leej ntawm no. Ua li cas lawv cov ntsej muag tus yam ntxwv ces twb yuav zoo sib xws ntag, ua rau Vaj Yim Leej nws ntshai kawg nkaus li. Vaj Yim Leej thiaj li ua tawv tawv rau lawv kom lawv cia qhia seb lawv tus thawj coj yog leej twg. Cov neeg ntawm no tawv kawg nkaus li, lawv thiaj cia li txiav txim siab muab riam thiab muab chais los mus nkaug lawv tus kheej tuag tag nrho xya leej nyob rau ntawm Vaj Yim Leej hauv ntej. Vaj Yim Leej thiaj li ntsia ntsia mus rau Hli Nra, Hli Nra los thiaj li ntsia ntsia los mus rau Vaj Yim Leej. Hli Nra thiaj li hais rau Vaj Yim Leej hais tias cov neeg no siab tawv kawg nkaus li, thiab ntxim li hais tias lawv yuav muaj lub hom phiaj loj heev. Yog li ntawd tsim nyog peb yuav tau ua li cas, koj sim nrog kuv xav seb, tij laug Vaj Yim Leej. Kuv los kuj tsis paub thiab, tab sis mas qhov tshwj xeeb thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws mas koj yuav tsum tau nrog kuv wb kav tsij ceev rooj mus rau puag pem plaub lub vaj loog huab tais nyob rau sab qaum teb ntawd, es mus thov kev pab ntawm lawv es peb mam li los mus tawm tsam thiab peb mam li los mus xav seb tsim nyog peb yuav ua li cas, tsim nyog peb yuav pib qhov twg ua ntej. Hli Nra thiaj li hais rau Vaj Yim Leej hais tias ua li ntawd, yog li ntawd ces wb kav tsij mus tsuag tsuag lub sij hawm tam sim no ntag. Ces Vaj Yim Leej thiab Hli Nra nkawd thiaj li ncaj qha mus rau puag pem tus txiv huab tais Tuam Fas lub vaj loog lawm. Nyob li txhua txhua zaus mas Vaj Yim Leej nws nyiam los mus rau tus txiv huab tais Zaj Laug Dawb uas yog lub nroog Pas Dej Dawb. Tab sis zaum no Vaj Yim Leej nws thiaj li tau xaiv txoj kev uas yuav mus rau puag pem tus txiv huab tais Tuam Fas lub nroog lauj. Vaj Yim Leej thiab Hli Nra nkawd thiaj li ncaj qha mus rau puag pem tus yawg Tuam Fas lub nroog. Ces nkawd mam li mus nyob rau puag pem. Lub sij hawm thaum uas nkawd tau los txog rau puag pem no, tus yawg Tuam Fas thiaj li hais rau Vaj Yim Leej hais tias, Me tub, yog koj tau ploj thiab tau ncaim ntawm peb mus tau ntev niaj ntau hnub no, mas hais li no rau koj nawb, koj tsis nco qab lawm. Tshuav ib tug neeg uas koj tau muab tso rau tus txiv huab tais Zaj Laug Dawb uas yog lub nroog Pas Dej Dawb, koj tsis nco qab taug nws lw, tsis nco qab noog nws moo thiab noog nws xov lawm. Mas hais li no rau koj, tus neeg ntawm no nws tau ploj thiab nws tau pawv lawm, ntxim li yog mus poo rau pab pawg neeg phem lawm ntag. Vaj Yim Leej thiaj li noog kiag hais tias, Tus neeg ntawd nws yog leej twg? Yawg Tuam Fas thiaj li tau hais rau Vaj Yim Leej hais tias tus neeg ntawd ces txawm yog Nkauj Huab Cua ntag. Yog li ntawd tam sim no Nkauj Huab Cua tau khiav ncaim ntawm peb pab pawg, ntxim li yog mus poo tau rau pab pawg neeg phem lawm. Ho yog hais tias tsis yog mus poo tau rau pab pawg neeg phem, mas yeej yog hais tias nws tau raug pab pawg neeg phem muab quab yuam nrog rau pab pawg neeg phem mus lawm. Yog li ntawd yog ib qho phom sij thiab txaus ntshai kawg nkaus li, vim yog tus ntxhais nkauj huab cua ntawm no nyob li nws txuj teg tua ntaj ntaus nrig, mas nws kuj yuav tsis tshab li luaj twg. Tab sis hais txog fab tswv yim, mas nws yog ib tug neeg uas tswv yim tob kawg nkaus li thiab ntse ntsuav xwb. Vaj Yim Leej thiaj li hais tias, Hli Nra, tam sim no tsis tau lawm, yog li ntawd cia kuv yuav tsum tau mus nrhiav kom tau nkauj huab cua ua ntej rau. Tab sis Hli Nra thiaj li hais rau Vaj Yim Leej hais tias, Nkauj huab cua no los? Txawm hais tias koj yuav mus nrhiav tau nkauj huab cua los yog nkauj huab cua mus poo rau lawv pab pawg neeg phem ntawd lawm, ces koj los yeej tsis pom qab yuav ua li cas. Mas thov txim nawb kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhia tug, tos kuv cia li tsis noog thiab tsis tham txog nkauj huab cua lawm. Vim yog lub sij hawm thaum uas Vaj Yim Leej tau mus daws tau qhov teeb meem ntawm plaub lub vaj loog ntawm no, uas lawv tsis sib nkag siab, lawv muaj txoj kev sib ntaus thiab sib tua, ces nkauj huab cua thiaj cia li khiav tawm ntawm tus txiv huab tais zaj laug dawb lub vaj loog mus lawm. Vim yog Vaj Yim Leej los cia li tsis noog nws qab thiab tsis taug nws lw lawm, Vaj Yim Leej nws cia li mus nws lawm. Ces thaum no nkauj huab cua nws thiaj cia li khiav tawm ntawm Vaj Yim Leej lub neej mus lawm thiab. Tab sis vim yog nkauj huab cua tau mus taug kev, ces pab pawg neeg phem thiaj cia li muab nkauj huab cua quab yuam, thiab cia li muab nkauj huab cua yuav mus nyob rau hauv lawv lub vaj loog huab tais lawm. Txhawm rau qhov ntawm no yog qhov uas yuav ua ib rooj ntxiab los mus cuab kom tau tus ncej khov ntawm lawv plaub lub vaj loog huab tais ntawm no, ces lawv thiaj li yuav tsum tau ua li no. Vim yog lawv paub hais tias yog nkauj huab cua tau nyob rau pab pawg neeg phem, mas ntxim hais tias Vaj Yim Leej nws yuav tsis tawm tsam nrog rau pab pawg neeg phem thiab. Yuav tawm tsam ces yuav tawm tsam nkauj huab cua, mas Vaj Yim Leej nws yuav tsis tawm tsam, vim yog lawv muaj txoj kev xav thiab txoj kev ntseeg li no, ces lawv thiaj li tau ua txhua yam txhua tsav txhawm kom nkauj huab cua mus nyob rau lawv lub vaj loog huab tais ntawd lawm. Vaj Yim Leej lub sij hawm no thaum uas nws paub no, nws thiaj li maj hau ntsoov kev yuav mus pab kom tau nkauj huab cua. Tab sis lub sij hawm ntawd ces Hli Nra ho tau hais li ntawd rau Vaj Yim Leej, ces Vaj Yim Leej thiaj li tau hais tias, Yog li ntawd ces cia peb mam li soj qab thiab taug lw mus seb yog vim li cas es nkauj huab cua nws thiaj li ua ib siab mus nyob rau pab pawg neeg phem ntawd. Ces lawv thiaj li tau sib tham thiab tso tseg li ntawd los mus lawm. Ces kaj ntug tuaj mus rau tag kis ces lawv thiaj li tau sib sab laj hais tias yuav hu kom tau plaub lub vaj loog huab tais ntawm no tuaj mus nyob ua ib ke, so ua ib pab thiab ib pawg, es lawv yuav tawm tsam kom tau tus yawg Xib Nywg ntawm no xwb ntag. Thiab tsis tas li ntawd, yog tias tsis tau tawm tsam los mam li mus tshawb fawb seb yog vim li cas tus neeg uas ib txwm ua phem rau cov niam txiv pej xeem nyob rau ob cag peb ncig ob cag peb txhais ntawm no, es seb puas yog tus yawg Xib Nywg no. Yog hais tias yog ces lawv yuav muab tus yawg Xib Nywg no lawj kiag kom tawm ntawm lawv ib tsoom ntsej muag, los yog hais tias lawv ib tsoom zaj nyob rau sab nruab deg ntawd, es qhia rau yawm Tswv Feej, yawm Tswv Feej mam li yog tus uas los txiav txim seb yuav muab tus yawg Xib Nywg ntawm no coj mus tso rau tshooj ntuj twg thiab sab ntuj twg. Es yog li ntawd kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu no ces kuv kuj muab tham los ncua txij li no lawm xwb thiab. Es peb mam li soj qab taug lw koom mloog nyob li ntu tom ntej uas yuav los tom no, haj yam yuav yog ib ntu uas lom zem es ua tsaug ntau.